¿Cómo están? Espero que estén bien. Y antes de comenzar con este video, solo les queremos recordar que por favor lávense las manos, usen la mascarilla si van afuera, quédense en casa porque es la mejor opción que nosotros tenemos. Y hágale caso a las autoridades y a los adultos que están en su casa. Bueno, vamos a empezar este video y hoy los niños degustadores o los cipotes degustadores van a probar el mango verde o mango tierno, se le dice también en El Salvador, pero el mango tierno es más chiquito, podría ser más chiquito y entonces hasta cuesta pelarlo. Estos están, como van a ver en otras imágenes, ya están pelados, ya están limpios, ya están pelados y están puestos en agua con sal. Eso es como para fermentar y procurar mantener un poco más tiempo la fruta. Ok, también tenemos varios ingredientes. Hay limón, hay chilito, solo así porque no estamos auspiciados por ninguna marca. Y este es el famoso aguaste. Esto es una preparación de semilla de pepitoria súper molida y ustedes la encuentran en los supermercados donde están las especias o los productos centroamericanos, en específico salvadoreños. Ahí van a encontrar el aguaste. Esto es clásico para cuando comen manguito verde o manguito tierno. Así que vamos a ver cuáles son los ingredientes que ustedes le van a poner a su manguito. Destápelo entonces. Ok, vamos a ver. El niño dice que no quiere nada, o sea, lo va a probar así tal solo. Cual. Ok, vamos a ver. Una tapita. Está súper rico. Oh, huele tan rico. Huele súper rico, sí, yo sé. Bueno. Esto hace que hasta se me vuelva saliva, se me haga saliva todo. La boca la siento. Bueno, ok, ahí está el del niño y la niña. Vamos a darle también su porción. El cipote lo quiso sin nada. El cipote lo quiso sin nada y la cipota yo no sé qué le va a poner. Vamos a ver qué le va a poner. Ok, le voy a poner un poco de chilito. De chile. Y le voy a poner un poco todavía no esperes. Okay. Le voy a poner aguaste también. También le va a poner aguaste. Okay. Yo creo que ya hay uno de esto abierto, miren. Okay. Hay que buscarlo. Ok, la cipota dijo chile también. El cipote solo así lo quiere. Espérese, que queremos ver la reacción. Para que no le voy a poner de todo, Más limón. Oh, se me está haciendo agua se me está haciendo más agua. Se me está haciendo más agüita. Okay. ¿Te bueno. ¿Comer un poquito? Sí, sal. Después. Y voy a... Póngalo ahí, ya lo vamos a probar. Agarrar el aguaste. Sí, mi amor, también a usted. También a usted le vamos a dar cipotillo. El cipotillo también está pidiendo, pero él todavía no puede masticar. Así que... Okay. Ahí está el suyo, mango verde, mango tierno. Venga que va a querer como lo quiere, con limoncito, con salita, con chile, sin chile, con aguaste, sin aguaste. También en El Salvador le ponen una salsa negra, pero esa es más reciente, porque cuando yo estaba pequeña, había una vez, cuando yo estaba pequeña, no existía esa salsa negra. Entonces solo era lo que les acabo de mencionar aquí, los ingredientes que estaban aquí. Eso era lo único. Ok, ya encontramos el aguaste que ya está abierto. Pues tan rico. Ustedes. Ok. Qué rico. Eso está de terremoto. Sí, mi amor. Ok. Primero Héctor Otoniel. Bye. Ahora primero el cipote le va a dar la... ¡Oh! Están tronadores. Están buenos. Qué rico está. Ahora la cipota. Vamos a ver qué cara pone esta cipota.
Ay, Es que señor. está tan bueno. Están de ataque. Sí, mi amor, están de ataque. ¿Sí está bueno? Está bien bueno, me gustó. Del 1 al 10, ¿cuánto le dan al mango verde, mango 100. tierno? 100. 100, Se en disparó. Se disparó el nivel. Se dispararon los puntos. Sí, mi amor. Se dispararon los puntos, ok. Qué rico, qué rico, qué rico. Los invitamos a comprar manguito verde, manguito tierno y que los acompañen con los ingredientes que ustedes prefieran para que disfruten estas delicias de nuestra tierra. Sí. Ese mi país está vetado. Sí. Adiós. No nos aguantamos las ganas y vamos a probarlo nosotros también porque esto es un pecado. Tener mango verde tierno y no comer, pero ni un pedacito en el video, no puede ser. Al agua es agua con sal. Y entonces le puse un chile chipotle. No es chile habanero. Un chile habanero, le puse unos lo pinché para unos cuantos hoyitos y que el agüita quede así como con un picantito, pero poquito, porque los cipotes van a comer también. Entonces, ay, miren lo que nos hemos preparado aquí, qué rico, lo menea para que todos los ingredientes se mezclen, más que todo la sal y el agua ay, Dios santo, no. Ella se está muriendo de aguaste. Se le antoja. Quiere un poquito. Qué rico. Vamos a ver. La reacción. Sin palabras. Lo otro que probó, ¿cuál es? Con limón nada más, ¿verdad? No, con sal también. Sal y Sal y limón. ¿Qué le pareció? La pilla está lo mismo. Sí, es que la debería de probar con aguaste. Sí, con agua sí está mejor. No, sabe ya. Esta es una de las cosas que yo amo de nuestro país, ¿verdad? Tiene frutas bien ricas. Ok. Ya no más. Ya no más para allá. Ya estamos limón. Despídanse. Bye. Adiós. Bye bye.